Pirthe kosonlo kacheplang ke, mantune nanglitum mathalo ma. Lapen non itum theklong, chiklo punon, arni punon, lahai chiklo longso punon, lang punon, lahai pilo. Hako ko pen ta do ma pulote lason sar ke, no. Hako ko ke lahai ahormu arni punon, chiklo punon, lahai thangta ave. Ante kosonlo lahai kacheplang ke. Dei, lasi laso video along itum evolution of universe, laso pirthe kosonlo kacheplang, lapen arni chiklo lahai kosonlo kedo ke, lapen lang lahai kosonlo kedo ke, pen life pirthe along kosonlo keform ke, angton a-details itum laso video along chini aphan bor-i nang. Ne ekdom simple language pen nanglitum aphan nangthanpo, lalo pulote nanglitum buji joipo, ne main main si nangthanpo. Lang as per Big Bang theory along ketok ateng te universe, la non itum dobom, laso aphrang ke universe si do. La kacheplang ke 15 billion years aphrang si cheplang tha, matha non, 15 billion years ago. Anke in crore jongsi itum convert dam pulote 1500 crore aphrang si itum a-universe kacheplang. Anke halaso ahut ke pirthe lahai thangta ave, halaso ahut ke laso pini a-universe along cosmic matters angse. Cosmic matters mane, itum joike pen buji aphan halaso ahut gases ahormu, gases, dust, dust mane aduk, lason ahormu angse. Anke halaso ahut la aduk, gases lahai ekdom chepangrumpiklo. Anke la pejo pen ekdom arthat pik hangjanglo, arthat bom, arthat bom, arthat bom, arthat bom ason thebom, thebom, thebom ekdom inghun ason e thepik amat aphi abang ke chingbop dak. Anke la kachingbom ekphong vet lapu chingbop daklo mati dei, chingbop dak ahut lapu charting sir laso ahormu e kacharting ahut ladak harlong ason akethe kethe ahormu lahai ta dak klanglo, chetonglo lapu chingdat phrelo mati laso dei. Adhok ahormu lapu chetonglo, hapu chetonglo, lason ahut balls ason ahormu ta dopiklo. Anke haladak laso kachinghang ahut adhok abang ke galaxies cheplanglo. Galaxies mane la stars aphan, billions of stars aphan ke pini pulo, galaxy pulo. Anke laso aphi ako adhok abang ke star cheplanglo. No, chiklo longso he, lahai cheplanglo. Anke adhok pen abang ke lalo star alongsi itum planet ta dolo. No, itum konatlo do ke, itum kedo ke planet amen ke Earth pu. Mercury, Venus, Earth, dei, Mars, Jupiter, lason total eight planets do solar system along. Itum non kedo ke third a-number a-planet alongsi do. Seta la Mercury pen Venus along e monit do-un-e pu pulo pulote la arni pen tebokhet laso planet ke, lasi lahai along abang ke do-un-e. Pirthe along abang ke ingsam uta kali, gorom uta kali, ajoine si ladak abang ke monit atum do-unsi itum ta daksi do, okay. Anke halaso ahut chetong derder la chingbop daklo mati anke. Hala chetong derder chingbop dak ahut angbong abang ke erchen ahormu, ekdom sopik ahormu klanglo. Anke hala abang ke kopilo pulote hala ke arni. Pejo pen hala abang ke arni cheplang detlo. Anke halaso gorompik, gorom ta. Anke angton ta kangjir angse halaso ahut ke gorompik hangjanglo mati athema. Gorompik si chingboplo mati ante. Kopi pulo chingbop pu nanglitum mathaji mesi ta kechingbop a-reason abang ke non anta astronomers atum, scientist bangjok atum ta chinine lang kopi pu tong chingbop ne. Seta chingbop daklo laso. Anke chingbop pen angbong abang ke sopik ahormu, isi ke-erchen ahormu klanglo, anke hala abang ke pejo pen arni cheplang detlo. Ke arni temperature halaso ahut gorompik, 20 million degree Celsius arlo, arni arlo keso. Mate a-heat la-an do. Anke non athak, arni athak ko-anlo temperature, arni ko-anlo gorom pulote 60,000 degree Celsius an arni gorom non ta. Anke la gorompik hangjanglo mati dei. Anke laso pen chetong derder pu harlong ason lang non, itum angsong ketheklong long, sining angsong. Haladak kopipi ahormulo do laso alam ta kechini nangsot. Haladak asteroids ta do. Asteroids mane pirthe ason, thepikpik harlong ason lason he. Lason ta dopik. Anke lason athak sining angsong meteors pu ahormu ta do. Meteors mane labang ke asapso bichet chet harlong si, lahai ta harlong ingchin ason ahormu ta sining angsong do-o non ta. Okay. Anke lason athak comets pu ahormu ta do-o. Comets mane dust particles lapen gaseous ahormu aphansi comets pulo, lason ahormu ta sining angsong do-o. Anke halason ta dopiklo, halaso chingbop chinghang lapu chetong pu achet achet lapu dei lason he. Lason chingdat phrelo. Anke ladak chingdat ahut itum la pirthe ta pejo pen cheplang pangcheng, chetong chet pu chetong chetlo, apum ason pejo cheplang pangchenglo. Seta pirthe halaso ahut ke molten stage alongsi do. Molten mane inghan ason, halasonsi stage alongsi do. Anke halaso ahut ke pirthe ke a-shape kosonlo pulote, non itum pirthe ke vuti ason pu, spherical shape pusi pu, spherical round pu pirthe aphan ke. Sita halaso ahut ke spherical round kali itum pirthe. Halaso ahut ke pu hulik ason lason pine dopik pu, chetong pu chetong chetchet, chetong derder lason athan lason pu chingdat dopik. Ama chingdat vangvangpo lason hedi along pen abangke. Pini la ave vangvang lason ta dopik. Anke laso aphi abangke pijo pen. Halaso ahut ke gas angse de, laso ahut ke molten itum apirthe along ke inghan ason ahormu angse, molten stage lava lason chingbop ke gorom pen chingbop angton ingjir lap, halaso ahut gorom piklo mati di, gorom pik aphisi kachingbop mati. Anke halaso ahut ke itum apirthe along ta gases ahormu angse, dak hydrogen 75% ke hydrogen gases angse lapen helium 25% helium angse, lason thai lithium punon, beryllium punon, lason kaprek kaprek gas dopik itum apirthe along. Anke gorom pik ne nangthanlo di, mane la lava pupu he, mane koson Karbi pen pu, mane inghan ason he, gorom pik inghan ason ahormu si, akangduk ahormu si kisi kedo angse laso. Anke lahai ahormu pijo pen ekdom million million years aphi lo he, itum apirthe komantulo jeplang 4.54 billion aphrangsi itum apirthe, non itum dobom apirthe kacheplang. Anke halaso ahut ke gases angse. Anke lahai gases pijo, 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 pijo pen. Halaso ahut sulfate lapen hydrogen, lapen kaprek kaprek gas do, lahai gas pijo, jo, jo, jo pen kangsam pangchenglo. Athema halaso aphrang abangke chetong lok pu, chetongder, aputa chetongder lason lok. Anke aphi abangke gravitational force adi, lahai ta kedo, mass pressure lahai ta kedo pangchenglo. Anke lahai ahormu pijo pen abangke kechetong pu kachinghang lason abangke avebomlo pijo pen. Anke avebomlo pijo, pijo pen abangke lahai ne nangthanbom inghan ason, lava ason lahai ahormu molten angse de halaso ahut ke itum apirthe along ta. Halahai ahormu pijo pen gas ason keform pangchenglo. Athema ingsambomlo te lahai ahormu ingjar lap ti mati. Hala gorom ahormu abangke la in the form of gas vapor laplo, mane water vapor do ason ason di ang-ui he. Angsong pijo jo jo pen ingjar laplo, anke angsong dam lap pen cloud ason form lo, non le inghun theklong ason ason form pen. Anke laso aphi abangke arve jangdutlo. Arve jangdut aphi adhok ahormu la ingduk hoihai ahormu ta adhok ke akangtang cheplang laplo. Athema lang nanglitum akangduk ahormu la keso ahormu aphan lang alongsi nimplunglo pulote la solid cheplangdet ti mate arpum ason, ason cheplangdet ti di. Ason amat lahai inghan, lahai pen adhok abangke harlong, inglong, lason cheplang laplo. Anke thousand, thousand years an laso arve kejang. Alomso aphan chot kali. Thousand, thousand years aphan arve jangre, jangrelo, anke laso ahut abangke along along itum apirthe laso ahut spherical round kali. Halaso ahut ke ave vangvang lason do, hulik ason ason do, anke arve jangre, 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 jangrelo. Hala kejang ahut la hulik ason lahai ave vangvang adim along abangke lang pleng laplo. Anke lahai abangke pijo pen kopilo cheplang, hagor, oceans. Ti non Indian Oceans punon Pacific, Atlantic Oceans ason ocean. Halaso aphi abangke hagor ta kedo pangcheng. Anke laso aphi abangke pijo pen monit dolo ma pulote monit avelang. Halaso aphi pini oxygen ta dokoklo, hydrogen lapen la oxygen lahai a-reaction dolo, la gases, lahai gases a-reaction do pen lang ta dokoklo mati di. Anke laso aphi abangke pijo pen itum apirthe along life kedo pangchenglo. Halaso ahut ke monit kali, halaso ahut ke photosynthetic bacteria lahai kedo pangchenglo. Kaprek kaprek bacteria se, unicellular bacteria lason pijo pen kedo pangchenglo laso pirthe along. Anke laso aphi ako pijo pen itum apirthe along eukaryotic cells kedo pangchenglo. La cells pensi itum abang kosonlo keman, mane cells pensi keman, mane lason plasma punon mate cytoplasm punon mate nucleus punon et cetera lason kaprek kaprek animals lapen plants a-cells do pangchenglo, anke pijo pen abangke life pirthe along kedo pangchenglo. Athema temperature ta down detlo aphi abangke, mane life ta kereng un la-an a-condition along an a-temperature down detlo. Athema halaso aphrang ke sopik mati. Arve jangre, jangre, jangre. Anke hala chetongtedetlo angsong lahai chingbop er aphi lahai chetongte aphi pen abangke pijo jo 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 pen. La arve jangre, jangre aphi abangke lahai ahormu angton kangsam ta pangchenglo, anke normal temperature vangjilo. Non itum do-un ke kopi pulo temperature non ke kom apotsi do-un chot mati. Kali asonte so gorompik sopik puson itum non thilapji. Kaphit abangke normal temperature an vangjilo, anke lahai multicellular organism pai kedo pangchenglo, lahai plasma pen chenglo, lahai cells do pangchenglo, anke pejojo pen algae, Karbi pen ason ipu lahai thengpi thengphrang pejo pen, bap pen cheng lahai pejojo jojo pen life hedi, anke pejo pen hala ahut pen kedo pangchenglo, laso pirthe along. Ante laso monit ta dophitlo ma pulote, no. Monit ke kachethan than ape pensi kacheplang pupu. Monit ason kali aphrang ke, di la chimpanzee punon, mate gorilla lahai penta itum chinglit do. Africa along pejo pen human evolution ta kedo pangchenglo. Pejo pensi monit ta, di la ape a-category pen mate halatum ajati pen, halatum ajati pen pejo jojo pensi itum monit ta kacheplang. Lasonsi pirthe along life kedo. Monit kosonlo kacheplang laso aputhak abang itum kaprek episode along le chini nang. Laso phitlo tang itum buji ta joipo. Ante la chiklo abang kosonlo dokok pulote halaso ahut la explosion do mati, akekhepo ekdom blast do mati, hala blast do ahut pu chingdat phrem te harlong ason pu chingdat phre lapu lapu chingdat phrelo, anke laso phit abangke itum stars ta adhok cheplanglo, adhok abangke pirthe, itum pirthe pejo pen gorompik ahut ke ekdom kangjir lason a-stage alongsi do, anke pejo pen abangke apu muson cheplang pangcheng ahut, halaso ahut kachetong do mati, lapu harlong kethe vangpo, pu pirthe ason kethe ahormu vangpo, chetongpo lason, lason angse aso destruction dopik, collision pupu he English pen ke. Anke aphi abangke la pirthe cheplang bom ahut isi asteroid, mane pirthe ason harlong kethepo la vang ma nangtongder. Nangtongder amat la pirthe cheplang bom ahut ladak pen isi achet abangke kloduplo. Klodup ten pen akhei lo damjuilo. Anke hala helo pejo pen abangke la chiklo cheplangdetlo, itum theklong long chiklo. The-o di, kopi pulo ke the theklong long ke, athema lake pirthe pen chetebok het. Laso ajoinesi itum chiklo aphan ke akethe si theklong long. Anke hala kachetong ahut, collision ahut, halaso ahut aphan ke big splash puta pupu English pen, lapen giant impact hypothesis puta pupu. Labangke nanglitum chemistry kitap porhilote laso aputhak porhilongji. Ante la chiklo pen pirthe ko-anlo kachelo pulote chiklo pen pirthe a-distance ke 3,85,000 a-kilometers a-distance alongsi itum achiklo kedo. Anke aphi abangke light ta dokoklo, la arni atur ta dokoklo mati. Anke hala akangting, ini aphrang ingting-o de, hala ahormu ta the-ang laplo lapen clear laplo. Light ta dokoklo, laso aphi abangke lang ta dokoklo. Laso pen multicellular organism ta dokok lapen pejojo pen monit ta lasonsi pirthe along dokoklo. Anke are son alam, la itum kedo solar system alongsi itum do mati di, solar system along angbong kopilo do, arni. Anke planets ke non la arni adung ke kopilo, kopi a-planet do, Mercury, Venus, Earth, di Mars lason kaprek, Jupiter, Uranus, Saturn lason total eight planets do. Lahai ke kopilo planets angse solar system along, planets angse solar system total eight planets do, lahai ke arni aphansi pu charting chanti. Anke laso alam ta debate dopik la astronomers atum di, latum la Copernicus alang abang pulo, arni ke universe angbongsi do pu. Anke aphi abangke ako la Kepler pu astronomer alang puthulo, arni ke universe angbong le kedo kali, arni ke solar system laso angbongsi do pusi Kepler abangke thanthulo. Lason debate ta dopik de la scientist atum punon, la astronomers lahai atum angbong ta debate lahai dopik. Anke la Kepler pu abangsi aphi abangke ahokdetlo, che arni ke itum solar system angbongsi do. Anke arni aphan he itum planets, itum ta non, itum planets ta charting koi. Laso ajoinesi charting ajoinesi anerlo ajo di ningkan lahai kachechange ta kopi pulo, pirthe kaching charting ajoine. Anke itum pirthe ta charting koi. Lason thaksi kaprek kaprek eight planets ta so a-universe along charting koi vai ti arni aphan. Heat ta dokoklo, lang ta dokoklo, anke lasonsi pejo pejo pen abangke monit lahai ta dokoklo. Monit kosonlo cheplang, monit a-evolution abangke lake interesting-o lapen a-topic la ta thi-o, a-subject ding-oji laso alam ta chethanlo pulote. Lasi non abangke laso episode along abang nanglitum hala bo monit kosonsi evolution kedo ma laso aputhak abang itum mo aphrang chini nang he. Monit kosonlo cheplang, ape pen la thero pen cheplang pupu, monit atum la gorilla pen chimpanzee pensi monit cheplang pupu. Lahai alam ko-anlo ahok. Laso alam ta next episode along ne nanglitum aphan nangthan pusi. Main main abang nanglitum aphan nangthan phruilo, kosonlo cheplang pirthe di. gas angse aphrang la chingboplo, jatlo, anke chingbop pen er chan dolo, la sopik hormu dolo, hala abangke arni cheplangdetlo, piji pen abangke la adak pen chingdat, adhok abangke athan ason ason chingdatlo, galaxy cheplanglo, star dolo, dei, planet ta dolo. Lasonsi pejojo pen abangke itum non kedo lahai theklonglo, dei, arni ta do non, chiklo ta do, angton hormu ta non dak kedo itum non thekponlong. Lasi lasonsi universe lapen planet Earth evolution abangke lasonsi kedo. Bujilo dei, ekdom ne klardak pen simple language pen nanglitum aphan nangbujai aphan bon-ilo. Anke main main ahormu si relevant point si nanglitum aphan nangthanlo he. Relevant, ekdom main main ahormu si nangthanlo. Jongsi arlo nangthan dam-olang pulote non gas kopi pilo do pulote gas ta ongpiklang kaprek kaprek lahai nangthan dam pulote dingpikji. Lasi ekdom short pen si nanglitum aphan nangbujai aphan bor-ilo, lasi lasonsi itum apirthe, itum a-universe lasonsi keman. Okay, lasi bujilo pusi mathalo, pini bujidet pini confusion do pusi nanglitum aphan comment along nangtok ra. Nang-arju tame ne nang reply aphan bor-ipo. Lapen next abang itum vanpo ne. Komantu ne exact nangthan thekthe seta research nangpik, lahai aphan ne porhe nangpik. Dei, lapen non ne nanglitum aphan universe komantu lo cheplang, 15 billion years aphrangsi universe cheplang, as per Big Bang Theory along ketok ateng te. Anke lahai aputhak la pirthe koson lo cheplang, lahai aputhak ke Vedas itum Hindu religious kitab lahai along ta ketok do, Puranas puno. Dei, lahai Vedas along ta ketok do. Anke pirthe kecheplang alam ke aphrang pen ta ketok do seta dhormo alam pen abang le sapso kaprek he, seta science alam pen le itum buji aphan bor-i pulote joy charity. Anke lahai angton alam ne koson lo kechini pulote ne laso kitab porhe pensi chini, lasi nanglitum ta jongsi solar system, universe alam chini ingtung pulote laso kitab nam tame nanglitum aphan ne suggest po. Physics lapen chemistry kitab ke writer abang ke Q H Khan pu. Laso kitab jongsi nanglitum porhelo pulote nanglitum ta pirthe kosonsi keman ma, universe, solar system pen jenglo angton alam ta nanglitum laso kitab porhelote chinipo. Okay, lasi jongsi mane nami pulote ne dak tag po he, dak product tag po, nanglitum hala dak ber pen pu order meji, order pen nanglitum porhelo pulote penang an pirthe knowledge nanglitum hedi longponpo, chiniponpo. Lasi chetong